Moda bir yerde turmayıp ep yañı seviyege köterile. Er vaqıtları insanlar öz kiyimlerini çeşit dekorlarnen yaraştırıp kelgenler. Bugünki künde de qıyafetimizni öz elinen yapılğan şeylernen yaraştırmaq moddır. Bizim qaramanımız Nuriye hanım nazik ve er kesni ayrette qaldırğan çantaçıqlarnı yarata. O aytqanı kibi, bu iş onı bahtlı ete, ağır işten soñ örmek, bu bir raatlıqtır. Этим заниматься я начала не так давно, может быть, где-то несколько месяцев тому назад. Да, у меня была какое-то время идея, я думала, куда же себя посвятить помимо своей профессии. И останавливалась на многом. И месяца 3-4 тому назад я поняла, что хочу заниматься именно этим. Nuriye hanım bu işnen çoq oğraşmay, lâkin öz işini keyfiyetli ve dülber yapa. Bu çantaçıqlar bizim balalığımızdandır, hatırlaysıñızmı? O büyük bir hazine kibi olğandır. Şimdi ise inciden yapılğan çantaçıqlar balaçıqlardan ğayrı, bütün yıldızlar ilvan kibi taşıy. Böyle dülber şeylerni büyük brendler de çıqara. İnciden yapılğan çantaçıqlar sizde olmasa, mıtlaq almaq kerektir. O nasıl yapıla eken ve nasıl tehnikalar bar, Nuriye hanım biz ile paylaştı. Сначала я не сажусь что-то делать, пока у меня в голове не появится эскиз, потому что, ну, тяжело работать, не зная, что в итоге ты хочешь получить. Сначала я продумываю каждую деталь, что бы я хотела бы, какую фурнитуру, какую ручку. Я это все продумываю и потом только иду, выбираю материал, а потом сажусь за изделие. На данный момент все почти мои изделия из акриловых бусин, из обычной простой лески, ну и там такая металлическая фурнитура. Периодически хочу декорировать платочками, какими-нибудь атласными, ну, либо из шифона. İnceden örülgen çantaçıqlar er bir baar ve yaz kollektsiyalarında rastkele. Böyle çantalar on doquzıncı asırda inceden yapılğan radiküllerge oşay. Böyle soylarını büyük tantanağa ala ediler. Onıñ içinde yavluq, bloknot ve em de naşatırnı taşığanlar. Şimdi de bu dülber ilvan er bir bayramnı yaraştırıp, siziñ qıyafetiñizni daa da parlaq yapar.